السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ عبد اللطيف أكاديمي. دائما في السلسلة متعلقة بالإكسبليكاسيون ديال لي ماتيماتيك فينونسيير. في هاد الفيديو غادي نخدمو واحد 4 ديال لي زيكزارسيس اللي متعلقين بلا فالور اكيز باغ اون سويت دانويتي كونستانت، يعني لا بروميير بارتي ديال لي زانويت. عندنا l'exercice numéro 1. Exercice. Calculer la valeur acquise au moment du dernier versement par une suite de 15 annuités constantes de fin de période de 20 000 dirhams chacune. Capitalisation 9%. Donc on sait que Vn valeur acquise est égale à fois 1 plus i à la puissance n moins 1 sur i. Et on remplace. Donc on a V15 est égal 20 000 fois 1,09 à la puissance 15 moins 1 sur 0,09. Donc V15 est égal, donc on va l'acquise après 15 annuités, 15 versements, et de 587 218,32 dirhams, bien sûr. Donc il y a la valeur acquise après 15 ans. Donc exercice numéro 2. Combien faut-il verser à la fin de chaque année, à la fin de chaque semestre? On a les semestres, paiement semestriel, on a le versement semestriel, pendant 5 ans, pour constituer au moment du dernier versement un capital de 500 000 dirhams, taux semestriel 5,5%. Donc ديما نحطو dans la formule, on sait que donc عندنا هذا Vn égale A fois 1 plus i à la puissance n moins 1 sur i. Donc on a اللي عندي inconnu هي a. Donc a, finalement a est égal, donc il y a Vn fois, donc إلا جبنا هاد الشيء كامل حولنا غتولي هنا l'inverse المقلوب ديالها i fois i sur 1 plus i à la puissance n moins 1. Et on remplace. A est égal 500 000 fois 0,055 sur 1,055. هنا la puissance ما غاديش ندير 5، هنا غندير 10. علاش 10؟ حيت عندنا لو بايمون ولا الفيرسمون عندنا سيمستريال. Pour expliquer le point, عندنا هنا 5 ans. هاد 5 ans شحال فيها من سيمستر؟ دوك العام فيه 2 سيمستر، دوك غناخدو 5 fois 2 غادير 2 سيمستر بيان سور دي بار. دوك هي فينالمون تكون عندي 10 سيمستر. 10 ديال لي سيمستر. هنا درنا على بويسونس 10. Donc finalement, A est égal 38 833,88 dirhams. Donc هذه هي l'annuité اللي طلبوا منا لقيناها. Exercice numéro 3. On a par le versement de 10 annuités de 18 000 dirhams chacune, on constitue au moment du versement du 10e terme un capital de 300 000 dirhams. Trouvez le taux. هنا عطاونا اللي انكوني هو لو طو. Donc لو طو I. Donc عندنا هنا ديريكتومون غندير لا فورمول. Donc هي 300 000 égale 18 000 fois 1 plus i à la puissance n
ou à la puissance 10 moins 1 sur i. Donc finalement, on a 1 plus i à la puissance 10 moins 1 sur i est égal à 300 000 sur 18 000. Donc il y a 1 plus i à la puissance 10 moins 1 sur i est égal à 16,6667. Donc هنا باش نلقاو نحسبوا هاد اللوطو il faut utiliser ce qu'on appelle la table financière. غنمشيو هنا la table financière. La table financière. Donc la table financière باش ندير واحد l'interpolation linéaire. Donc finalement غادي نلقاو هنا 10 donc l'auto 10,93 10,93%. 10,93%. Donc exercice numéro 4. Exercice numéro 4. Donc l'exercice numéro 4, donc on a le dernier exercice. Donc on a un capital de 300 000 dirhams. Un capital de 300 000 dirhams doit être constitué 2 ans après le dernier terme par le versement de 10 annuités. Taux annuel 9,5% l'an. Donc هنا طلبوا منا donc un capital de 300 000 عطاونا capital 300 000 وعطاونا 300 000 وعطاونا لي زانويتي عطاونا هنا 10 واللي انكون هو المونطون ا. ما هاد لا فالور اكيز هاد 300 000 راه 2 ans هنا غادي نردوا البال 2 ans après le dernier versement. Donc c'est-à-dire راه الا حطينا هنا لا فورمول غتكون عندي هنا في ان او نقدر نسميها في بريم ان. في ان كتساوي هنا هي ا فوا 1 بلس اي à la puissance n moins 1 sur i. هذه au moment du dernier versement الا وقفت حد هاد لا فورمول. Une période après le dernier versement راه هي اللي عطاونا هنا هاد 2 ans هي fois 1 plus i à la puissance 2. ملي جبت هاد 2 ها هي ديال 2 ans. هذه 2 ans après le dernier versement. ولا خديت هاد لا فورمول كامله الا خديت هادي ديرها immédiatement après le dernier versement. donc immédiatement الا خديت غير لا فورمول هادي في le dernier versement. donc هادي ديال le dernier versement. donc عندنا هنا VN 300 000 je remplace égale A ما عنديش inconnu fois 1,095 à la puissance 10 moins 1 sur 0,095 fois 1,095 à la puissance 2. Donc bien sûr هنا l'inconnu اللي عندي هنا هو A. donc finalement A est égal ناخذ هنا 300 000
فوا دونك هادي غتولي هنا لانفيرس زيرو فيغول زيرو 95 sur 1,095 à la puissance 10 moins 1 fois 1,095 à la puissance moins 2. يعني هذه اللي حولتها هنا ممكن تولي عندي 1 sur 1,095 على puissance نخليها، او لا ممكن نطلع لا puissance، يعني نحيدو من المقام ونطلعو هنا الفوق. هذه كامله هاد 1,075 مادام ما تكون دير 1 sur divisé sur 1,095 على puissance 2، او لا ممكن ندير ديريكتومون هذه نطلعو هنا لا puissance. هذه مسائل رياضيه اللي واضحه. دونك ا لا نويتي est égale 16,079,6,60 درهم. هذه هي لا نويتي. دونك يعني الواحد خصو يرد البال مع لي زابليكاسيون. بحال دابا عطاونا 2 ans après le dernier versement درنا لا puissance 2. supposons قلنا une année غندير لا puissance 1، اللي قلنا 3 ans غندير 3. وبارفوا يقدروا يعطيونا حتى لي موا 3 mois après le dernier versement. ونا في هاد الحاله غنخدموا بلي زانتيغي سامبل، هما باش نخدموا حيت هذه فورمول ديال لانتيغي كومبوزي ديال 1 plus i على puissance n. دونك عندنا dernier exercice. Un particulier place auprès d'un organisme de capitalisation de capitalisation 40 trimestrialités. 40 trimestrialités du montant 10 000 dirhams. 10 000 dirhams. Calculer le capital constitué au moment du dernier versement. Taux 9% long. Donc là, il faut faire attention. On a le paiement des trimestrialités. يعني كل شهر كنخلص، mais هنا le taux annuel. Donc ما كاينش واحد l'adéquation ما بين le paiement وما بين la périodicité. Dans ce cas, il faut calculer ce qu'on appelle tout d'abord la première étape. Un taux اللي هو équivalent. هذه c'est la première étape. La première étape. وعلاش بالضبط انا خدينا لو طو ايكيفالون؟ حيت خدمنا في واحد لابليكاسيون قبل درنا لا كومباريزون ما بين لي طو بروبورسيونيل و لي طو ايكيفالون. بالنسبه لي طو بروبورسيونيل سون فالابل بالنسبه للانتيغي سامبل. باغ كونطخ لي طو ايكيفالون هما اللي تنخدمو به هنا في لي زانتيغي كومبوزي حتى هنا في لي زانويتي. دونك لا بروميير ايتاب il faut calculer le taux trimestriel équivalent. Donc كنديرو واحد ليغاليتي. عندنا لو طو انويير خص يلقى لو طو trimestriel équivalent. دونك عندنا 1 plus i indice t، هادي الطو équivalent لا روتاسيون ديالو على puissance 4، حيت العام عندي فيه 4 ديال لي تريمستر. تريمستر فيها 3 شهور والعام فيه 4 ديال لي تريمستر ايغال 1,09 à la puissance 1. هنا 1. دونك نحسبو هنا لو طو تريمستريال ايغال. دونك انا باش نحيدو هنا هاد لا بويسونس 4 ندخلو لا راسين كاتريام غتولي عندنا 1,09 à la puissance 1 sur 4 moins 1. Donc le taux trimestriel est de 0,0177 81. انا كناخذوا لي شيف كاملين. علاش؟ باش نلقاو بعدا واحد لو ريزولطا اللي هي اكزاكت. ومن بعد غادي نابليكي لا فورمول. دونك عندنا هاد لا فورمول كلاسيك V1 égale A fois
1 plus I à la puissance N moins 1 sur I. وهنا في هاد لا فورمول باش نخدم بلوطو ايكيفالون اللي حسب دابا لوطو تريمستريال ايكيفالون. دونك في باسكو عندنا هنا في 40 c'est-à-dire 40 trimestrialité égale 10 000 fois 1,07781 à la puissance 40 moins 1 sur 0,017781. Donc la valeur acquise, est-ce qu'on a dit là, après 40 trimestrialités, est de 627 859,45 dirhams. دونك اللي عندكم شي تساؤل في هاد لابارتي ممكن تكتبوا لي في لي كومونتير وفي فيديو قادم ان شاء الله.